Sótu, buru sátu, onorá yó zanai do. Kiyólla uggúa UN or dhái aiyér buli hoór. Toi ibár duara beggín mamela hól óibo diya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Keén asó? Rohingya zati bái boin gom asó né? Hás gorí kemot asó de bái endilla ariya kilip yián. Onorá social media mazé zedún bái ain asó, onorá faijjari, hásótu, buru sátu, onorá yó zanai do. Kiyólla uggúa UN or dhái aiyér buli hoór. Toi ibár duara beggín mamela hól óibo diya. Ibár mazé ze baijjé te fana. Ze goli giyé ítarar zindigi bór kanunot aníyaré kessú gorí no faijjum. Ibá héndilla cékai edde. Tóile ibár mazé añárattún hora goríyaré zará lekí zano, onorá lekí rakó, statement lekí rakó, zará lekí no zano, tará de asé mukké karkuzari dibálla standby ói táko. Ehón añárattú main hoó foredde, foila cúrur mazé añáráre Mogé edde Bormar hókumote Aung San Suu Kyi só eçé Aung San Suu Kyi nam dóra foribó. Kiyólla iín becbák cékai edde mor kiyólla eçé Mogólla edde Aung San Suu Kyi lla kereng hal soledde. Tóile Aung San Suu Kyi hókumotot aiyaré añáráre militerir só, baade Magbagi só, Mogé só añáráre zulum goijjé. Añárar don doulot nigiyé goi, añárar morotfuain nigiyé goi, añárar beçain nigiyé goi, gura gura morotfuain nigiyé goi, cúndor cúndor maiyafuain faile tará nigiyé goi. Eén hoiyaré onoráttun karkuzari diya foribó. Añára decót hái no fari, loi no fari, aiccí de hotá yían luma no hoiba. Hotá yían keliyar bon. Yían luma no hoiba de, e hotágan añára hái loi no fari, aiccí de hotá yían no hoiba. Bas, añáráre itará zulum goijjé, zulumor duara añárar ekkán kér rakí no fari, añárar goru sól nigiyé, kura añc nigiyé, mane beggín nigiyé goi. Héen hoiyaré onoráttu hoó foribó, hái loi no fari aiccí de hotá yían Allar waste no hoiba. Bas, añáráre militeri Bormaye, Aung San Suu Kyi só, baade Magbagi só, Mogé só, añáráre endilla zulum gorér, edún edún endilla endilla óiye, endilla endilla zedún zattún zedún mair háiye, eri zulum óiye, misá hotá no hoiba, hókkan hoiba de. Tóile baki hotá óilde,